Hakha Times online thawngchimnak in kan in don ṭhan hna. Tuzan hi room-chung thawngpang deuh ka rak chim lai. Rangoon khua ah Palawa pengmi U Pyi Aung cu August thla ni 30 zanlei suimilam 2 le cheu tluk ah COVID-19 zawtnak in mual a kan liamtak tiah kan theih. Amah hi naite ah Malaysia in a rak tlungmi a si i thin cancer a ngeimi a si. Palawa COVID-19 Emergency Response Team Rangoon nih oxygen zong kan dawpter i kan zohkhenh len nain damlei panh loin mual a kan liamtak tiah Peter Luai Lu nih a Facebook cahmai ah a ṭial. Sac ralkap mawṭaw pasarih PDF nih bom in an kah hna i minung 80 tluk an hliamh hna tiah kan theih. August thla ni 30 Jolin peng in Myitkyina lei kalnak Junro khua pawngah sac ralkap mawṭaw pasarih cu PDF nih an kah hna i mawṭaw pathum a rawk. A thimi le aa hliamhmi minung 80 hrawng an si tiah theih a si. Tuzing suimilam 10 tluk ah a si. Mawṭaw pathum a rawk. A thimi he aa hliammi he mawṭaw cungah an khinh hna i a thimi zong an tam ko lai. An dihlak minung 80 hrawng an si. Hihi PDF Kawlin nih an kahmi hna a si tiah khuami pakhat nih a chim. Hi kahdohnak ah PDF Kawlin lei in minung pathum an i hliam ve. Anmah sac ralkap lei hi a thimi an tam ko lai tiah khuami pakhat nih cun a chim. Kawlin peng Jundaw kiang ah cun kahdohnak le puahkehnak a um hnu tlawmpal ah sac ralkap minung 200 renglo nih umhmun khuar in an um hnawh lio hna a si tiah Irrawaddy Times nih a langhter. Taungta peng khuabawi pakhat PDF nih meithal in an kah thah. Taungta peng ah khuabawi thahnawnnak a tam tiah kan theih. Mandalay ramṭhen Taungta peng Phayakha khuabawi U Myint Nwe cu August thla ni 30 zinglei suimilam 10 le cheu ah meithal in an kah i a nunnak a liam. A thattu hi kanmah kan si tiah PDF TTA nih an thanh. Taungta khua cu USDP party luban pakhat Mahbata U Aung Taung chuahkehnak khua a si. Atu hrawng hi Minchian le Taungta hrawng khuate khuabawi pawl PDF nih pakhat hnu pakhat in an thah lengmang hna tiah People Media nih a langhter. Rangoon Insein thonginn in thongtla cheukhat cu hmundang ah an ṭhial hna tiah kan theih. Phungrelnak caang 505 A in taza cuai i Rangoon Insein thonginn ah an hrenmi thongtla cheukhat cu August thla ni 29 zing ah Minchian, Tayat le Tayawadi thonginn hna ah le khua dangdang thonginn ah an ṭhial hna tiah theih a si. An ṭhialmi hna hi minung 30 hrawng an si i annih hi martial law chuahnak hmun hna ah tlaih i sac ralkap biaceihnak in thongthlakmi an si hna. Hmundangpi thonginn ah an ṭhial hna i nihin zinglei lawng ah khan kan theih ve. Ka fanu zong an ṭhial ve i a kan bawmtu sihni sinin kan theih chinmi a si tiah upa pakhat nih a chim tiin BBC nih an langhter. Sac ralkap nih thah, tlaih le hrem ruangah Ṭanse peng in khuami 5000 tluk an zaam tiah kan theih. August thla ni 30 Sagaing ramṭhen Ṭanse peng Kapaungja le Leichiang khuate hna in khuami 5000 hrawng cu sac ralkap nih tlaihkhih le hrem ruangah an zaam tiah kan theih. Khuami minung pasarih an thah cang hna i khoika ah an um thei khawh a si ti lomi zong an um hna. Cu ruangah an zaam i tirawl eidin ding kong tiang in bawmhchan hau in an si tiah Khatit Media nih a ṭial. Rithaisii billions 7.78 man mawṭaw cungah a nupi he a zaamtaktu an tlaih cang tiah kan theih. August thla ni 30 Rakhine ramkulh Maungdaw peng Jikapin checkgate ah rithaisii billions 7.78 man a phurtu nupa cu an check hna i a nupi he rithaisii he a zaamtaktu an tlaih cang tiah kan theih. August thla ni 27 lio Jikapin checkgate ah Joe Hlaing kum 31 le a nupi Hlaing Hlaing Wei kum 26 cu kariat ngei Nissan mawṭaw in rithaisii an rak phurh i an check hna lioah an pa cu a rak zaam. An mawṭaw hi datsi phurh tawnnak a si. An check tikah datsi durpi chungah sala ei buri in rithaisii billion 7.78 man an tlaih hna hi a si tiah People Media nih a ṭial. Sac ralkap pawl PDF bantuk in an i umter i khuachung thilri an hrawh tiah kan theih. August thla ni 30 Sagaing ramṭhen Ṭanhse peng Leihchiang khua ah PDF bantuk in aa umtermi sac ralkap pawl an lut i an lor hnawh hna, thilri an hrawhpiak hna tiah theih a si. Zapi thuam he khuachung ah an lut. PDF bantuk in an i umter i a hramthawk ahcun PDF ah kan rel sual tak ko hna. Kan vun i naih deuh hna tikah sac ralkap an si kan thei i khuapi in kan zaam tiah khuami pakhat nih a chim. A rak lutmi sac ralkap hi minung pakul tluk an si i atu hi an vun i chap ṭhan caah minung 80 hrawng Leihchiang khua ah umhmun an khuar. Innkip ah an lut, thilri an hrawh, meithal an puah, thil manfak deuh pawl an lak, vok le ar an thah hna i an ei hna. An riahcaw a dih paoh ah khuachung ah an lut i an buai. Nihin tiang ah khuami thah an tong lo nain pehtlaih khawh ti lomi minung panga hrawng an um tiah Misma News nih a ṭial. Tuzaan The Hakha Times online thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. COVID-19 rai ṭhalo lak in siseh, ralkut chung in siseh, nan zate himbawm cio hram u.